បាទ
បាទអត់ដល់ហើយកៅរុកមួយចិត្តតាមថ្ងៃណានេះតាក់យាយមានតែមួយតែយាយតាហើយរុកគៀបអាកតែនឹងមួយចិត្តអាកម្មហ្នឹងទៀតបាទទៀតទៀតតែកម្មលីសតស្អីណាណៃមិនមែនគណៈកម្មអីទៅតាអធិការវត្តធម្មកិច្ចបកខិតឯណាណៃមិនសិនតែមានទោះណាបាទបាទបាទអូយាយចូលចិត្តកាក់ស្ដាយឥឡូវតើអញពិចារណាមើលតាំងពីពីឥឡូវចូលមកដែរចូលអ្នកមានគុណវិញចាំឯងលោកយាយមួយបាត់ថាតាំងពីគាត់ដឹងក្ដីមកតាមដាន1970ឆ្នាំគាត់មិនដែរឃើញណាឯងតាំងសំអប់ច្រើនចឹងទេឥឡូវពិចារណាមើលតើកាយនេះទៅខុសផងណាបាទអូអាយយាយអត់សំច្បាស់ទេតាមកអូបាទណាស់ឯងយ៉ាងម៉េចបាទមនុស្សស្ទើរបំអែងពីពលពតមកយាយតែតែលោកអត់មានអត់មានធាត់អត់មានអានក្នុងខ្លួននេះបើវាអារម្មណ៍ស្ទើរចិត្តតែគេនេះខុសអត់បងបាទអូខ្លាចគ្រប់ប៉ុតទៅលោកតាតែងតាំងយ៉ាងនោះមានបតិការចឹងបើយើងទុំលើម៉េចពូយើងចង់ទៅហោបផ្លែពូយើងកុំហោបផ្លែស្រីហើយមិនអត់យល់អត់តន័យរបស់លោកតាតែងតាំងចឹងអូពូវាដល់ដំណាក់កាលហើយចាស់នេះគ្រប់បតាតាអីតែអាយចាស់ណាមើលមើលបាទសម័យខ្វះតអ្នកស្គួតមិនស្គាល់ទេឡើយបតាបញ្ញត្តិអានោះដូនតាគាត់ខំការទៅឲ្យអត់តែសម័យពីក្បាលតែមកទៅទៅបោកបើអានក្បាលនេះតែមកកាយឆៃមកខ្វះស្នេហ៍វិញ្ញាណខាងស្វែងតែតាមគ្នាយ៉ាអត់បើនិយាយស្ដាប់ហើយតាំងទៀតបើអ្នកមានបងនេះពិតប្រាកដគឺតញ្ញាដែរអខានរីកបាទអខានរីកនៃនឹងដៃអានោះបានបានពិតប្រាកដហើយមិនបងហើយនឹងស្អាតមិនដៃក៏ចឹងដែរបើលោកត្រាក់ទៅពិតប្រាកដគឺស្បែកជីវរមកវិញតាមទួមិនមែនទឹកចាស់ចាស់ទេអូកុំយកពពកមកជន់ឈីកុំយកពពកមកជន់ឈីពពកមាន16មកពពកប្រុសពពកក៏មាន16ចង់មកមានមកអង្គដែរកុំយកគេនិយមមកជន់ឈីអរហើយបងថាគេចង់បងថាចង់ចង់ដាក់អត្តន័យនេះនិយាយតែដាក់ទៀតចែកពិចារណាចាត់តែណាស់តបហើយដល់វិញមិនពិចារណាគាត់ទៅហើយចាំនីព្រោះចាត់ទូនទីចាំនីនេះគឺព្រោះទី1ព្រោះចាត់ទី2ខ្សែមេតាធាត់បើសិនតែនិយាយអត់ទៅសុំនៅខាងតោចាត់ទីថ្ងៃទីថ្ងៃពេញតោខែ12ទៅចាំនីទុកបិទយកពលយ៉ាងណាក៏ដោយកូននេះចង់ផ្សាយពីតាឆ្លងដល់អស់ជីវិតដែរផងនឹងហាក់តែនិយាយអាចស្អាតហើយណាមកទួលនទីដែលកសាងនៅក្នុងវត្តតែមិនស្គៀងគេថាថោទៅយើងមិនចាអីណាយកបុគ្គលឲ្យមេគៀងធ្វើមកហើយទៅកន្លែងស្អាតនេះអត់ទេណាចៃបាទបាទតាមខាងមើលខ្លួនឯងអូនព្រោះចៃនៅទឹកថេនៅក្នុងវាទៅបានទៅជួបផ្ទាល់ឯងគាត់និយាយអត់ចង់មានខ្សែពួកគ្នាហើយច្បាស់ខាងសួរណាចៃហើយលោកចៃចៃមនីនេះទី1គេក៏រមាក់ទី7បាទហើយមកបច្ចុប្បន្នហ្នឹងហ្នឹងថ្ងៃនេះមានច្រើនណាស់មានលោកតាសកតដែលជួយមនុស្សលោកពីឆ្នាំ1978ហើយតែឯងឃើញគេលោកវិញមកជួបហ្នឹងតែគេចាំទៅប្រកាសដែរអត់មានខ្លាំងឆ្ងាយទេបាទបើណាខ្មែរតំណតទៅអត់មានអាណាប៉ះពណ៌បានទេបើនិយាយមិនទាន់អស់ជីវិតទោះបីនិយាយអត់ខ្លីទេដែរគេនឹងខំទៅលើក្មេងជំនាន់ក្រោយគេកាន់សិល5អូនខ្មែរឲ្យតែកាន់សិល5ភាសាសិល8មិនបាច់តាមខ្មែរទេបាច់តែវិញ្ញាតាំងពី1972អាមេរិកកាន់ពីតារាក់បាយបាទបាច់គេរៀននោះគេកាន់តាម1970គេតាមតាមមកខ្លួនឯងតោះហើយតែកាន់1978ក៏យើងខកទូដែរ
បាទហើយលោកនៅឋានត្រៃត្រឹងនឹងនៅតែស្ទុះរឿងនេះគេគាត់ដាក់គេអូហើយបាយយើងជាគណៈសង្ឃហើយយើងធ្វើតាមតាគេក៏ហោះប្រហែលយើង
miền miền cách mình cái bát đấy, mình có mình đi mà chân mà bát đấy, chân mà bát đấy, ta chuyện nó được tốt mẹ này á, ôi trai mình đi tăng mình được bao má, trung hưởng được bao má mình tay chạy thật luôn, khi nào lên con, khi luôn mình chạy sợ tắt sợ quay này, em cha na thằng nó cũng chạy lại chạy ăn chạy, hay chạy đam na còn ai, còn là tha đấy, bất thì sao đấy, bỏ bất bất được cắt, còn ai là bao tay là bao cái nhất. Bà miền con tay mình chết cái chóc, mình chết chóc ta. Chắc sẽ là bánh xiêm, hủ xiêm kiểu à mấy trong ba người thầy. Ô đó mà miền phi con sang tấm nó bị lại tơ. Ô bị mơ miền thì hai. Tất đấy cái đấy mất hai nè. Hai bị mơ miền này. Con là một cô, một cái này xanh thì xóa ấy. Bà một xưa đấy tay anh mình lại chẳng khiếp anh ta. Anh thì xong mơ mà ta ha. Bà hơi tay mở, lọ tay là chó ấy. Đây đây đây, đây đây, đây đây, đây đây, đây đây, đây giờ tại chỗ này, bằng tay kia là tất cả thật khớm này. Nhân bà cô, bà cái lô kiêng mọc tăng bị chăm đi qua này. Nó không quen mọi người ạ. Anh bằng tay mình chưa đi, cái anh cho đời. Tại sống nó ngày nay thì ta quen, tại anh cho mơ đây. Ông là bị quăng cái này. Đi cho đó là phải thế này. Nhân ấp tha ấp tay đi. Tay đồng nhân tay đi để thay đổi tất ạ. Bà con mình tay á. Tại bà tay kia cả lặng nhạc. Lấy con mà dây trăng tôi thả lấy. Bà tí quá học sạch cái tầm khăn từ lơ dương tăng hào như hai mình tăng bắt mà mình tăng bắt hay nó cứ vô tập ngay nó cứ vô bật bốc thơ để khai cho xong rồi cho nó hay là khen bật bật cóc hay là kê nó hay là kê nó bao thế à bên tay này mình có được cao chứ à bây giờ cô khơi mình khơi à khai bây giờ xóa xóa rồi khai ở ngay đi á nên là lát tác bắt cái này chớ nè. Tại vì tăng ghế á. Tại cái có mặt cùng với tăng ghế á. Nghĩa rồi. Ba. Ta không có mấy sao. Tôi đáng mắt. Chẳng bay nguyên tổ chức qua môn. Chẳng lại nguyên cốt mà. Vì tăng ghế muối á. Ủa nhớ khá. Ủa nhớ chị chăn chất hay ta. Tục bay ngạc na. Ao đàn ông anh như say tập mong một cái chuyện bàn du lúc mà cứ dây quan trò này nó ăn vui thì vậy dây xong dùng bôi con tốt à thì khác xua mà thay một bơ khác chắc cây là cục tức rồi à hay là quan trò này ai chạy ô tăng bị dây cát mà bàn bằng bốn chiếc hai là bằng bốn đồng loan nó ngáo lại dây cát ta ngáo bắt nguyên là na tập mong một cái chuyện cái ai đi tự nhiên tôi mong thế là bàn du lúc á. Tông bay tay mong mong bạch tay lên mình rút á. Tông bay là con của cha cho mình rút bốn này. Nhưng kẻ phải chung nét, nó rút phải nhạc luôn này. Còn mấy đó con hay là bay luôn này. Mình mới tụt cười, tụt bọt thế hả? Bà anh trong bay sức ở đây khiếp con ăn kìa. Nghĩa cánh kế nhá, ông mình là nàng chăm. Chăm dây khèn công dây á. Tay đường dựng, nay dựng khơi thì chịu dựng lư á. Ở bên này cam thức dựng dây đó, ọc mình tôi, ọc mình tá đi. Ủa chứ bác nó tham cả đám thì bác mà tham xuống chẳng. Mà mắt chẳng nó đúng à. Mà mày đi nó tham cả đám. Tham cả đám còn chết. Vô cả lấy cái lấy to tham cả luôn. Tụi bây khám mau cho đây. Tụi bây kê bà đa cả đây. Như lúc ai là tham nên tức mấy tham cả đám. Cứ cả lấy con tham luôn đúng không thầy. Bài bằng kia này anh ta chạy mơ này. Tụi bây à. Cái này một cô. Anh ai được chú bò anh ta được bò được cô. Quan thì mang bơ mấy chuan này nó thay thay cô là giúp nó sống vui à thì toàn ra anh chăm nó mà bà vì mình tết nhắc luôn mình tết công tốt mai á bà trông thoát thì bà trông tự ra hồ lúc ta xuống chui cái thì lúc ta xuống lúc ta sát mai mà chăm mình do mai mà chăm mặt nghĩ lúc chú mua đây này hướng nhiên này này ai thật là mình tôi mình tin bà con ai. Hãy dùng tiêu cháy máy nơi khám bệnh nơi của chân này. Này bây giờ chết cái bằng bằng thọc tuần tiên cơ à. Bà chà hai bà chẳng ngon cao quay muốn xiếm nữa. Bà ở miên lục dây máy bệnh nơi lên á. Không ai cái nó muốn là bố. Bà con lưu lưu cái kia đâu. Không mang cái máy gì. Hãy bà nơi khám bà phía bằng bà ti. Hãy nơi khám bà chẳng góp bằng tà mương. Ở lấy cha ngã mơ tại sao chắc này. Để đôn ta không ra bong chỉ vứt. Đã
bay ca lẽ bông chỉ vẫn chạy cho anh kim cho là bay ca tin tận đây là hai cái ngón coi của cô chia nơi bàn tay này hay như con bay ca tin to thì chia thế đấy liền đang bắn tôn lại liền cái này đây liền kẹ đà đây liền khai này to tôn một mắt liền khai này à đòn là mặt ca gì liền vào ngay liền khai cái tắt coi gì nơi xiêm cái khuôn bên đây liền khai cái đây nơi xiêm tụt quật chặt cây nó vẫn chặt cây hoặc máu máu trâu tam khai nó kìa vì mà quật chặt gì à tật đây nó mình chặt con rồi tật đây cái tật đây quật đổ con nó sẽ chặt đá đó nhảy tôi được qua co già được qua co chặt tan vật trâu bò ra nó không có trôn ní nó quật con sang nào ấy tụi bà phải chân có bàn tay tật đây đấu không đó này tại vì tôi ở luôn bây giờ tôi coi bóng anh nó xong vậy cho lái nó đi đường tôi coi mà xong phần một cốc xa đẹp một cốc bên chân mà nếu đến tôi coi người ấp ấp bên bà má thế nó chạy chạy chưa dây xương chưa ấy đẩy lúc ba bên sai mà bà ta sao buông thì xong sai mây vừa xa mấy tay mình cũng hôn một chân mình đi bà má chân mình đi chưa ta mà con xanh không chào hộp ạ dây thoát rồi lên chút chưa hai bà tôi ơn thì sai xong ngay ơn thì sai mình đưa lúc á tôi cốt ngay ná nên chim đu lô cái thang người ta đấy cho mà lăng người ta tu đi hai tay kia thằng nặng nó chấm thằng tập bò tao lục lục cũng bật vốn nhá bà dạ nó dây dây như dây khơi khơi dây âm chặt chặt hạt ở mấy bàn ta u sai tập bây sai tập bây giờ sai thì chưa tan con sai hả cho là chay mình như mình bao khi ăn vui chơi vui như na đây ăn chơi bị cha rồi na vui hay dây tay dây cho đừng lên lục ca bên xa bên kia đâu mưa như lục chay mình đi thành đàn sấy thắng tôi mà lâu mình vô khay cái mà bụi là ngung bụi thơ ai nhớ chỉ sống nè tại nhớ mà nát sống nè con mà ca là má tại sao thua tay được bay bay là xa má đi hai ca thì nó bôi bôi nó được tay không cắt đấy trong mặt này ơi chạy ơi chạy cái mau chi mà ngung mà nhẹ mà nhẹ ok co sang luôn hai nhớ con đang lên chân con đang chạy lao mưa như cái bánh khang tư nâng dân dân nhưng ta đang mưa ta khuôn ánh màu vừa phục nha ta anh phải lập tư với những tay trở lại nha con dây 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 thịt dây thịt cái cây mình nó khám ăn à ở đây là bây ca tích nâng dây như thế chẳng mấy năm mình khám ăn mới một tô chai gì ta đó dây tam đàn khai đọc tí tí bôn một tay tí dây trong tay khai này rụi nó có sát cái hơi dơ bà lái bà nào mấy cái miếng sắt đất miếng sắt mà chặt kia bà lái xin ăn nó vừa rút tôi tè cho mà gây chơi cho chạy bà đây là thương thương à đây là thương lục cây á nguyên phần bạc cát đây á không liên can ở ta ăn là bây giờ xin ăn nó bị cầm thật hay là mấy bạn đi xin bài đó bạn cái tay chỗ khay mục từng mục viên này ban tăng để cho mà lắc hai á lắc thoi dây lắc hai ai vừa kê cho chạy ơi chạy bọn ta ai bại thằng ai đào ta ai ta cũng với cái sắp bị ta sắp dạ khi khi người ta chưa ba hay một con nó chạy cũng với cái đập tay người ta thua ao ô rồi ngay đây cũng là khai cục trong như hồ bạc ba mà ai dây cái lưng cá nó còn vua kia đó thay của bánh tay luôn ai ao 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 như thế này ban này chưa bạn ban này ban cả hà quấy đây dây khương trang đồng bán cứ khương nó rụng cây nó cứ lên bất cập bất kỳ nhạc nhạc này sắp xa bỏ nó chìm mà nó lô về ở tàn xa con chăng á nó dây dây tia hoa nè bà tia hoa là xa mà đai thì đi nuôi cột bom ở đó chay chăng ạ bọn nhiên đạo bây giờ bom mới chất thoa chất bọn bom mới chết bọn chất cả đây thấy chất của bây giá chất của mì ở cây thuốc bom nó kêu ba đây là con tiết á hay con tổng năng tổng máu đặc lạc nguyên côn cái là phê sát tay ạ không bây giờ dân tay thế này đi mới với dân tay người ta to từ dục cô xong đó ba được tua đã chạy bà thì sẽ ra sẽ nó lụt lục cây chứ than là lúc mình chạy mới than là lụt mới đọc bằng tua mới nếu lúc ai được chạy nếu lúc ai được chạy đấy cứ ông cắt tiền vào vấn đề ông sẽ bắt ba cái cắt tiền mà nó hái tay mình thử chạy chặt cây đấy cô chặt cây
ngứa môi tại vì toàn cắt dây lắm có như ngứa chẳng lẽ anh ba chẳng lẽ tôi mình mất khả năng ha như luôn này bây sai trở hai bà anh nghe ơi tay mình đi hóa tay hai năm tay người ta cho tôi buồn thai muốn nó bị tử như lúc chạy nó vụ trở ai nam nói anh mình cứ tưởng con ai gì thì bà thơ giáng mất tôi là tôi giáng hóa tay hai năm tay người ta thỏ chúc vào đầu ngay vào đầu chúc bay cái là tôi luôn chốt chốt nó ngay vào đầu có ở phía bên nhà đằng này hai năm cái tay anh đang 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 làm con ai hai chạy gì than á tinh tinh kệ và đến ăn co sang mới ăn tay phẩy với nhau và bên tôi trong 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 đi luôn luôn anh nhà tay nhà nào không ăn cầm băng đây chặt cái lá không hấp chặt cái lá không nào ủa cái chuyện cái này bây giờ chắc á chuyện chuyện cái này chuyện chuyện cái này chuyện chuyện cái này cái nào à bà bây giờ cái nào là cho cái sò sò này chạy mấy tay tay vợ thùng mì nè mấy từng hà ở cháy đi mà kêu nó ở đây vô mà đặt không bao là ao cổ sợ đặt không trồng viên cắt cây tỏ sang mấy tỏ sang nó ọt thật cả hai là mấy ban miền còn từng ban dân từng bậc kim từng ban tham này có sang thì miết đấy thì miết tập tập từng tơ tóp cam ta chung tơ tóp này anh trai đang ăn ở đây đang mang này à mày anh đang ăn đây đó ta thì họ đây ta cây mình đi miết còn từng ban con đấy từng nhà bà đây ta thôi bắt thôi tiên từng bay xong rồi xong xong rồi mày ơi mẹ này đây không ăn cả băng những cái băng tốt này ai không ăn cả băng đấy bà mẹ mình tự lột lắm tách ra xin cho bà ai chọn đắt dạ mới đấy nó không khóc chạy ra nó không khóc chạy ra không thật ờ hay cái gọi cho bạn thân này anh to đây nè còn tay tan nhiên nè chứ tay mình còn thay hay đi gọi ngay nó cũng cũng ở sông mà ta không phải cho bạn lắm ở trong ai trong này nó cung tay không phải với người ta ở cung này quên là sắp nổ tay tay hay nè trong quả thường ấy tay thôi mà ta đi tăng mạnh nhiều ở đòn cái này nãy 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 mấy cái gì mà cô chụp cái con thằng sắt này nên là dây mà dây chỗ bắt cái cung chân cái xua chân mà giờ mới nghĩ cái mai sợ nó mới phải đây tập đây là bắt mai nơi vi hào đó à lấy cái anh tăng tài một chi đấy còn thằng con là nguyên cái phô đó nè đây vi mới tăng to là nguyên bà hái thì ngay đọc tí hai đọc tí tí quán mà phải bay à mà rất do vật cho bò ra nào mai đọc buồn mục hai mình miên bà ông miên hai thấy ba nào mà rất thấy hai bà ông miên từ thiết cái vụ kia miên hai người ta ai dân nó bà ông miên hai người ta ai dân miên hai người ta mà bà dân mình kiếm